Mirando e temporada druk nos dilanti, Cuerpo Policial lo sigui haci tipo di controlnan asina frecuentemente y ta pidi asina tambe pa e tur automobilista tena bon cuenta cu esaki. Ta dje forma aki Cuerpo di Bombero y Rescate Nacional a despidi awe di nan colega, Comandante Suplente John Kelly. Djoweps ultimo el a fayece den oranan di merdia sinta na su cas almorzando. Parse cu el a haña un ataca di curason net ora cu e tabata comiendo. Siendo un persona masha activo y cu un funcion masha halto den cuerpo di bombero, su coleganan a haña un shock grandi ora e noticia drenta di su fayecimento. Specialmente personal di Centro di Alarma nuebe uno uno cu tabata dunando informacion na esun cu a yama bisando cu un hende a pega cu cuminda y no tabata duna señal di bida. Mientras ta despachá ambulans, paramédiko i polis na e sitio, nan mes no a realisá ku nan tabata purbando di salba bida di nan mesun hefe. Awe-meinta kuminsá un seremonia pa asina pasa e diferente pòstnan di brantwer pa despidí di dje. E pèrdida ta hopi grandi. Mi ta mi ta mi a purba di dirigí un par di palabra na e famianan pasobra John tabata un hende hopi krusial den e dienst, su profeshonalismo, su dedikashon, pero sin konta ku e e ya lòs djesei e tabatin hopi amistatnan afó i hopi lasonan estrecho ku RCA por ehèmpel. Dus e pèrdida no ta pa nos so, pero ya John tabata un un key player den brandweer. Mane e e personal a geef aan ku e tabata den tur parti di brandweer, den tur momento di brandweer e tabata tei nan, dus ya e pèrdida hopi grandi. E ceremonia awe den cual a pone su helm riba e caha di morto no a bay facil. Su coleganan tabata brasa otro pa consola otro di e dolor aki, un perdida den forma inespera di nan hefe, cu tabata den funcion di comandante riba dia cu el a haña ataca di curason. Mi ultimo pa encuentro cu John tabata djaluna. John ta bisa mi, Rosa, nos a logra algo bon pa dins. Un aña pasen, nos tin cu bringa cu vara un premio awo. Esai tabata su ultimo palabra cu Rosa. John pa laga nos bashi. Danki pa tur cos, mi amigo, mi colega. Jojo, mi no tin hende pa bebe coffee cu mi mas. Bai. Danki pa tur kos John. Bo ta un bon kolega brother. December 2018 el a yuda nos ku e dos auto spuit na persona ku nos sa i e material a wak den december te madrugada. John bo a yuda nos hopi bon. Danki pa tur kos, familia. Bo ta resa tur kos. Koleganan ami, ku John ta Dios di manda su reino. Despues di ceremonia na post di brandweer na aeropuerto, sigui un ceremonia cortico tambe na club di RCA, unda ta otro miembro masha activo, pa despues e santo sacrificio di misa y entiero na Sabana Basora.